Wrth i ni wynebu cynnydd mewn dirywiad hinsawdd, colled bioamrywiaeth a bygythiadau i fywoliaeth sy'n dibynnu ar adnoddau naturiol, mae angen gweithredu ar frys i ddiogelu ac adfer ein tirweddau naturiol. Ond yn draddodiadol, mae prosiectau cadwraeth wedi trin y bobl sy'n byw yn gweithio efo'r tir fel rhwystyr i ddatblygiadau, neu fel ôl ystyriaeth. Fe wnaeth y prosiect cadwraeth o'r mynydd i'r môr osod naratif ar yr ardal nad oedd wedi ei chreu yn lleol, heb ddeall digon am gymuned yr ardal hon sydd â cysylltiadau amlgenedlaeth a'i tirwedd. Fe wnaeth hyn arwain at methiant y prosiect. Rydym ni wedi ymdrechu i wneud pethau'n wahanol. Rydym wedi bod yn gwrando ar y pobl o'n gwmpas sydd efo dealltwriaeth a phrofiad o rheoli tir a môr. Pobl sydd yn aml wedi bod yn gweithio gyda natur yn gynaliadwy ac yn cynhyrchol ers cenedlaethau. Fe wnaethon ni drefnu cyfarfodydd i unig un, gweithdai, sesiynau ddylunio a chyfarfodydd galw heibio gyda chanoedd o bobl dros y blynyddoedd diwetha, gan gyd-ddylunio ein syniadau ac adeiladu gweithredugaeth. A gyda'n gilydd, rydym wedi creu Tir Canol, prosiect a gynlluniwyd gyda phobl yn hytrach nag ar rhan pobl. Historically, conservation has often focused on maintaining small, isolated pockets of nature-rich habitats. But we need to think outside the boundaries of nature reserves, farm holdings and catchments, moving away from a fragmented landscape by growing a patchwork of habitats amongst the more productive areas of land use. This takes time and can be harder because it relies on building trust with hundreds of different landowners and communities, but creates more impact at scale. And this brings positive change for both people and for wildlife. For example, if we regenerate woodlands along rivers and catchment areas to create more diverse habitat for wildlife, this also provides shelter and diverse browsing for livestock, reduces the risk of flooding downstream during severe weather events, and improves the water quality of our rivers. Does gan neb yr ateb i bob un o'r problemau. Rydym am ymdrechu i fod yn onest am y bylchau yn ein gwybodaeth, ac i bobl i herio ein barn. Mae hyn yn golygu camu allan o'r llefydd rydym fel arfer yn gweithio ynddynt, a gweithio'n fwy eang ar draws sectorau. Dod â phobl at y bwrdd nad oedd yn wedi cael ei gwahodd yn y gorffennol, gan greu partneriaeth eang y tu hwnt i'r pobl arferol. Ni fyddwn yn cael popeth yn gywir, bydd camgymeriadau ar hyd y ffordd, ond rydym yn ymrwymo i rhannu, adlewyrchu a dysgu, ac rydym yn ystyried cyfleoedd ariannu. Os nad yw cyllid yn cyd-fynd â'n gweledigaeth neu ein taith, rydym yn ei wrthod. Working collectively means compromise. It means finding the middle ground. But finding the middle ground is not our weakness, it's our strength. It's how we ensure that this project is resilient and sustainable for future generations.